Assalamu alaikum, Mosif, keén asó? Bála asó né? Ó, keén asó? Foncom gom asó né bái? Ó, sair malla félai, félai, Mosif, sair malla félai. Teranga baki asé né sair mallar? Ukkala félai, dhaku dhuki. Sair malla de main fara asé, Musolman fara, Hindu fara, Mok fara asé, Mok de né age zara. Ailla gilla tela félai. Ba dara fara maze military accíl né? Military re lore ar mundu gola di. Hoddúr mundu goille goi thona, tar hoddúr iyan tu gañthi, gañthi goille goi. Haindara gañthi, gañthi darale baze ya, beci tu nole ya. Ek palongor masa tiriya. Tara fara maze dui sair fañs cót Mok bagi dui goille bola. Sair mal tair mani, terang tor bajjere to obo, obo hoddúr lare ba. Sair mala mani din dai se, ere tora guri manúic accíl né, manúic sáb. Baade tara bire toto saddo Mok bagi agor ói giyói. To Mok bagi loi tara mari beggúne juwa sol goijjé. Añára zaiyum, añára fot, añára zaiyum. Toi foila hoiyé de bóle, no zaiyó, tágo ere. Ere tágo, no zaiyó, hén hoil. Hoi erar abba bóle, bái, Mogor boro tor zai, beggún loi biya sona gorí. Héndilla tuáñra zaile, ek gonta ma farattú nili zagói. Manúic hone beggún accíl, ek gottú ekzon, duizone morot accíl, maiyafuain eddek sorai félaiye. Bagi uddá hañdólla gaththí bera ekku añára farat bara diye gabadde. Mok bagi. Te añára fara gura Mok ói giyói. Lafá lafá, aijja hailla. Naki aijja tele fela asé na gura. Rakí no faribó. Moge lare no gore, no gore, giyai military. Ende somudri bori ne. Ottú jelle marer, ere jelle marer de. Ot, ot fottore barabor moitto buli ne fitto de to. Tara fitto de dire. Ekku, ekku di dui sar fañs cót aiyé odde Mok. Guli mar de zor fara mar. Naki ettún haindira teren lebale hozaniya. Saimal teren de loiya tarattú ere sarattú Mok ói giyói. Hailla, hailla to habar faibo diriya. Yala dua goro na bái, há? Salam alaikum. Hodún hodún mora, Mog mora hoóde, dekíti bála nai, héndilla, héndilla gorí aró hoóde thal mari aró raikké, héndilla gorí laikké hóbor. Dhabi me hoóde, hoóde ba, tarfore baade ei ye, se Kulan Jong duine goiyó Saiful ubare. Hoóde Mogor military ókkol aiyé de, rasta híbare hoóde beci húciyar asé só, kiyólla eçé hodún morile Mog, Mog uzar mazé asé uá. Intu uzar, intu aiyér, intu uzar, intu asé, eçé honó Mog ek party no to. Eçé Sing ó asé, PDF ó asé, beci asé PDF. Ukké lara gora foitto de hín. Ehón ikkar gún homi zai baade eçé Sing bin mazé zedún asé hín bekkún loi aiccé uá. Eçé Mondur mazé bekkún loi aiccé, bekkún, eçé Mondur mazé asé ehón házar házar aiyér de uá. Mog beci aiyér de, hín riyó de asé, eçé larar mazé de asé, bol dito aiyér de eriya, hítara rasta aiyér de, rasta híbar eriya hoóde, húciyar gorí táikko, en hoiyaré leikké. Toi ar de asé bodda bodda átiyar ar de, drone loiyaré maribálla buliyaré de asé, yó hóbor yíanor mazé lekér, Mogoré maribálla hoiyaré lekér de eriya drone ar de, bor átiyar ókkol maro héndilla de asé, hoóde Mog kuñur ókkol leikké eriya, ei dhok ta hoiyaré leikké, hoóde ei er kutta ókkol hoóde, giya Along, Tefu Apoi, tete Sibi Mer, hoóde, ítarar mora ókkol, Mog mora ókkol eriya. Mog mora ókkol loi zaibálla buli aré hítarar afoi uggúa tatta alok asé. Ítara uddá hoóde ehón Along ókkolor hoóde ehón loi zaigói no farer. Mogor, Mog uggúa moille motto ítarar afoi alok asé de, hítara Mog íba mora íba loi zagói. Hítara foijjonto asé, ehón asé, Mog mora hín loi zai no faribálla héndilla mikká ói giyói goi. Te eçé aró ki lekér buli hoilé tuçú အလောင်း စုပုံထားတဲ့ နေရာတွေမှာ ဘယ်သူမှ မသိနိုင်ဆိုပေမဲ့ ítara subong gorí raikké dé along ókkolóre hoóde honikka hoói no faillé hoóde အလောင်းသယ်ခိုင်းတဲ့ ဒေသခံတွေက ရှင်းချက်ခံ hoóde along ore ínoré ítarar mora ókkolóre hoóde ehón faijjará tákto de asé thanabar Mogor mora ókkolór along eriya hítarar morar uddá de ehón faijja ókkolóre de asé dóñk diyaré, cíncok gorí mani dóñk diyaré de asé, loiyaré de asé, sélle giyar mazé de asé ítara, giyar mazé tulí félaré, hoódde sélle mazé tulíyaré ítara loi zagói, sélle mazé tulíyaré, gura gura burar mazé tulíyaré ítara loi zagói, andóre de asé farar mazé de asé ítara gañra félaba. Goto fóru endilla hóbor uçí accíl, farar maincóre aniyaré de asé ítara, farar maincóre de asé, gat goríyaré, Mogor mora ókkol gañrabar buli hoiyaré goto fóru e hóbor endilla uçí accíl. Toi Mog ókkol hoóde, Mogor midiyar mazé, Mogor eçé midiya, ekkí midiya, misá midiyar mazé eriya, Mogor misá midiyar mazé hoóde aiyatá séle boi subi, iye, miyai kantuni, hoóde, ín hoóde pablik ókkolor moijjé buli hoiyaré de asé, ítararé hoóde sokór faní félabar hoiyaré de asé hóbor yiánor mazé lekéra. Toi yiánor mazé óilde de asé Mog moijjé, toi eçé Monnifarar hotá mazé yó, Monnifarar hotá yó leikké, Monnifarar mazé de asé, Monnomi Monni yuwa maáre Muslim Monno mane u tisun kere. Goto fóru, goto hailere goto fóru Musolmanor maiyafua uggúa, morotfua uggúa, de bái boin dizon mori giyói de hóbor híyan, híyanor mazé leikké. Mondo naka ga go pe sula bi be, be yián la, hoóde giya Mogor midiya ókkolor mazé hoóde diya Mondor Haindafara, naka ga 5 lombor asé, híyanoré hoóde bon gorí raikké tengiri hoóde híyan bekkún hoóde misá. Tengó yá hoóde giya gorí, bon gorí rakí no fare, ín hoóde er kutta ókkol hoóde de asé, hítara maribálla buli ar bout cúza beci de asé, cúzare goródde, kucíc goródde, ek mac foijjonto óiye, hoóde e kutta ókkol hoóde asé, aijjó yíanor dháke uddá aái no fare, hoiyaré de asé, hóbor yíanor mazé lekér. Aró ki lekér buli hoilé de asé, pingani bezum, punzanle tilu, toi ami to hoóde baákulor maincóttu zaiyaré hoóde fusár gorí soógoi tuáñra Mogor midiyar mazé zendilla gorí aré misá hotá lekí buli lekók, 5 lombor kemp giya yíanor ziyán gáñthi asé, híyanoré hoóde tengori faijjé né náki no fare, dháke aái faijjé né no fare, hoóde baáror maincóttun tuáñra hoóde fusár gorí soó, en hoiyaré lekér. Mondo habi, Mondo hañri giya Hañirfarar hotá yíanor mazé leikké, Hañirfara adde, Mondor Hañirfara adde oré giya Tihu Cangoré Thambari giya asé dé héçiyar farar maincóre hoóde duñra diyaré, ei ókkole hoóde héçe hoóde héçiyar farar mazé hoóde honda asé Mog mora ókkol diyaré thala raikké goi Hañirfarar mazé adde, giyar mazé eriya baka unar dhilor mazé hoóde thala raikké goi héndilla gorí ar de hóbor yíanor mazé leikké. Toi hóbor yían de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.